Bendita la reina de nuestra montaña, que tiene por trono la cuna de España, y brilla en la altura más bella que el sol. Es madre. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. La paz y el amor de Dios estén con vosotros. Saludamos en esta mañana a estos grupos que vienen a hacer su ofrenda y nos ponemos en la disposición de ser también nosotros oferentes, como aquellos que realmente quieren ponerse, en este caso, delante de la Santina y pedir su favor, su intercesión. Santina de Covadonga, de nuevo aquí nos tienes para decirte una vez más lo que le dicen los niños pequeños a su madre, lo que se repiten una y mil veces los enamorados, decirte que te queremos. De nuevo aquí nos tienes, Madre y Señora nuestra, en este mes de mayo a ti dedicado, cuando los pájaros, las flores, el sol y el orvallo nos invitan a sentirnos a gusto junto a ti. Este año es especial para celebrar, ya que concurren tres efemérides importantes: la coronación de la Santina de Covadonga, la creación del Parque Nacional de la Montaña de Covadonga y el 13º centenario de los orígenes del Reino de Asturias. Todo confluye en este lugar especial para los asturianos, como es el Real Sitio de Covadonga, donde los astures volvemos nuestros ojos en los buenos y en los malos momentos de nuestras vidas para pedir tu devoción y tu bendición y decirte una vez más que te queremos. Porque nos gusta cantar y bailar, venimos hasta esta santa cueva a ofrecerte lo mejor de nuestro repertorio. Es el esfuerzo de horas de ensayo, son los problemas que traemos en el corazón, es la plegaria de nuestros labios, es el deseo ferviente de que no se pierda la preciosa herencia del folclore que nos dejaron nuestros mayores. Y aquí, junto a ti, nos sentimos como en casa. Somos grupos que nos sentimos como una gran familia. Venimos desde León, tierra hermana. Asturias y León comparten valles y montañas, tradiciones y costumbres. Los grupos Carrecho y Esla traen desde su lugar de origen su devoción, su folclore para ponerlo a tus pies, Santina de Covadonga. Desde Oviedo viene el grupo Trazo, que quiere seguir recordando nuestra riqueza mitológica que los abuelos contaban a los rapacinos alrededor del Llar en las largas noches de la Quintana. Queremos rogarte por los enfermos, por los que no tienen trabajo, por los que pasan hambre y de cuantos te necesitamos en nuestro día a día. Venimos un año más a darte las gracias y a pedirte ayuda para seguir con buen ánimo esta vocación de cantar y bailar, llevando los ojos de nuestra tierrina a todos los rincones del mundo. Un ruego especial por los grupos aquí presentes, por todos los que a lo largo del tiempo se han preocupado y siguen alentando los valores tradicionales y conservando sus tradiciones. Te rogamos especialmente por aquellos que ya no están entre nosotros y participaron en anteriores ofrendas. Confiamos que hoy las llegan desde el cielo. Pedirte que acojas a nuestros hijos, padres, esposos, hermanos, familiares y todos los seres queridos que se fueron y ya no están con nosotros. Pero no queremos ponernos tristes. Queremos que desde aquí nos cuides y no nos pierdas de vista, que nos ayudes y proteges en todos los momentos de nuestra vida. Santina, hoy traemos un nuevo miembro de esta familia, Trasgo. Dana, protégela y bendícela. Da a sus padres salud y sabiduría para educarla por el camino del bien. Que sepan de hacer de ella una mujer con valores cristianos y humanos. Bendice y protege a todos los niños que forman la familia Trazo, a los que hoy por primera vez
se acercan a esta santa cueva y a los grupos que hoy te visitan. Y así, con la música, con el baile, con las flores y con el himno a ti dedicado, recibe el cariño de estos grupos que hoy celebran esta ofrenda a ti dedicada, Virgen de Covadonga. Virgen de Covadonga, Virgen gloriosa, flor del cielo que aromas nuestra montaña, tú eres la más amante, la más hermosa, reina de los que triunfan, reina de España. Nuestros ojos a ti volvieron, y una patria en tus ojos adivinaron. Con tu nombre en los labios, por ti lucharon, con tu amor en las almas, por ti vencieron. Para que no nos olvides y nos recuerdes todos los días, te repetimos el nombre de nuestros grupos. Grupo Calecho de León, Grupo Esla de León y Grupo Trazo de Oviedo. Venimos hasta la cueva con inmensa devoción. Protégenos, Madre mía, y danos tu bendición. Pues en nombre del Cabildo Colegial de este real sitio, agradezco muy sinceramente pues todo el esfuerzo, el sacrificio que ha significado para vosotros el estar en esta hora tan temprana de esta mañana de un domingo, este domingo en el que la Iglesia celebra la solemnidad de la Santísima Trinidad. Que realmente la Santidad de Covadonga sea para nosotros, para todos vosotros muy especialmente, luz, sea paz, sea consuelo siempre en vuestro caminar. Que ella acoja los anhelos, las esperanzas, los proyectos de estos grupos, del grupo Calecho, del grupo Esla y de este grupo Traslu, que viene desde Asturias, para que en unidad también sepamos alabar a Dios, pues con el canto, con la danza, con la música, que tan importantes son en nuestras vidas. Que realmente la Santina de Covadonga sea para vosotros el elemento aglutinador, unificador de lo que es vuestra esperanza, de lo que son vuestros anhelos. Que ella, como acabamos de escuchar en esta plegaria, os bendiga y os sostenga siempre. Juntos la oración del Ave María. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. El Señor esté con vosotros. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros. Reitero una vez más mi agradecimiento, el agradecimiento en nombre de todo el Cabildo Colegial. Que pasen muy buen día. Gracias de todo corazón. Podéis ir en paz. Madre mía, ¿qué hiciste? Se creó.